Tallinnas on palju rasketest peredest pärit noori, kes ei täida koolikohustust, nad hulguvad ringi, käituvad agressiivselt ja isegi ohtlikult. Nüüd saavad need riski käitumisega noored tähelepanu ja tuge vast avatud perekodust. Tallinnas tuleb see teenus kasutusele esmakordselt. Tõhustatud asendushooldusteenusele saadetakse riskikäitumisega noored, kes on varasemalt viibinud kinnises lasteasutuses ja kelle vajadusele ei sobi asendushooldusteenus tavaperekodus, kuna nad on ohtlikud nii endale kui teistele. On noori, kes ei suuda enda emotsioone üldse talitseda, et puudub see eneseregulatsioon, kes võivad haarata nuge, kes võivad endast välja minnes peksta katki arvuti kuvareid, toole, lüüa seinaaugud. Teenuse eesmärgiks on ennetada sarnast käitumist, õpetada noori oma emotsioone kontrollima ja end sõnadega väljendama. Sihtrühma noortele pööratakse erilist tähelepanu, individuaalset lähenemist ja erinevaid tegevusi, mis toetaks nende arengut. Esialgu saab üheaegselt teenusel olla 4 noort, kellega tegelevad 3 täiskoormusega perevanemat ja 2 kasvatajat ning ka lisapersonal. Vajadus selliste kodude järgi on ääretult suur. Loomulikult siin on ka see pool, et kuna siin on rohkem personali, vähem noori, siis selle teenuse hind on väga kallis. Ühe lapse maksumus sellel kohal Tallinna lapsele on 3800. See on üks kuu, ühe kuu maksumus. Tõhustatud asendushooldusteenuse eest tasub riik. Sobivad pinnad teenuse pakkumiseks aitas leida Tallinna linn. Tegemist ei ole päris uue hoonega, vaid lastekodu Nõmme majaga, mille ruumid on renoveeritud ja sisustus on kodune ja ilus. See on linnapoolne selline lahendus, kuidas asendushooldusel olevatele lastele pakkuda seda tõhustatud teenust, ennetades seda, et nad sattuvad kinnistesse asutusse. Ja kinnine asutus on see koht, kuhu me ei taha, et ükski laps sattuks tegelikult. Noorte perekodus on võimalik viibida üldjuhul alates 14. eluaastast kuni 25. eluaastani. Kuna Nõmme elanikkond kasvab ja nooreneb, suureneb ka vajadus lasteaia kohtade järele. Täna oli rõõmus päev Rabarübliku lasteaias, kuna valmis sai uus renoveeritud lasteaed. Nõmme lasteaed on ka esimene, kuhu on rajatud kunstmuruga jalgpalliväljak. Hubased õue paviljonid, kunstmuruga kaetud jalgpalliväljak ja riideid ise kuivatavad kapid on mõned näited, mis täiendavad vast renoveeritud ja täna avatud Rabarübliku lasteaeda. Räägitakse ju ammu seda, et haridusasutus peaks olema nagu eesrinnas oma tehniliste vahendite, oma oludega, et isegi kõik pered ei ole võib-olla tehniliselt nii varustatud kui nüüd meie lasteaias. Näiteks 0-koruse köögis toovad söögi lasteni mitte nüüd kasvatajad, vaid toiduliftid. Ja kui on vihmane ilm nagu täna, saavad uuest tulnud lapsed, panna oma riided garderoobi paigaldatud kuivatuskappidesse, et varsti uuesti kuivade riiete kaua minna. Me oleme väga rõõmsad, et meile jäi alles täis renoveeritud köök keldrikorrusele küll, aga siiski ta on seal olemas, nii et me saame koha peal toitu valmistada. See on väga oluline. Mulle meeldib lasteaias üleval mängimise ruum, sest et seal on palju mänguasju. Seal on selline nukuköök ja siis mulle meeldib seal mängida. Ja oled juba ära harjunud? Jah. Renoveerimise käigus jõuti lasteaia hooned ka laiendada nii, et Rabarübliku lapsed saaksid endale viimaks oma võimla ja et juurde tekiks ka lasteaia kohti. Kohti ikkagi kohati napib ja see, et nüüd Rabarübliku lasteaed saab võtta rohkem lapsi, enne rekonstrueerimist oli siin 6 rühma, nüüd saab olla 8. Ma arvan, et see ka mängib väga olulist rolli lasteaia kohtade probleemi lahendamisel. Asjade taaskasutus on väga populaarseks muutunud ja niisama lihtsalt enam korralike asju ära ei visata. Alates tänasest on Paljassaare jäätmejaamas avatud Tallinna esimene taaskasutuskeskus, kuhu saab viia korralike mittevajalikuks osutunud esemeid. Koostöös uuskasutuskeskusega leiavad need omale uue omaniku. Eks meil kõigil jääb kodus ripakile näiteks mängukaru, mille kaisutamiseks oled liiga vana, või särk, millel kirjas endise silmarõõmu nimi. Neile leitakse aga nüüd vääriline omanik Paljassaare jäätmeamas, kuhu saab viia taaskasutamiseks sobilike esemeid. Inspiratsiooni võeti naabervaldadest, ruume on plaanis veel juurde teha.
Nägime, et selline asi töötab juba näiteks Saku vallas, et Saku ja Kiisa jäätmejaamades on siis Saku vallal uuskasutuskeskusega hea koostöö ja alustame siis jah koostööd ka siis esialgu Paljassaare jäätmejaamas, aga juba on plaanid ka Pääsküla jäätmejaama osas. Paljassaare korduskasutusruumi toodud asjad sorteerib ja jagab abivajajatele laiali MTÜ Uuskasutuskeskus. Uuskasutuskeskusel on Tallinnas 8 poodi. Eelmisel aastal käis nende kauplustes üle Eesti ligi 2 miljonit inimest. Taaskasutamiseks toodi neile 620 tonni riideid ja tekstiili, mis on ka kõige nõutum kaup. Uuskasutuskeskus kogub need asjad kokku ja viib need sorteerimisse. Ja osa asju me siis suuname ringile läbi oma kaupluste ja osa läheb siis läbi meie koostööpartnerite abivajajatele. Et näiteks toetame suurperede liita, siis naiste varjupaikasid ja loomade varjupaikasid. Teksalindi lahti lõiganud abi linnapea Joosep Vimmi sõnul on linna eesmärgiks, et korralikud asjad niisama prügimäele ei lendaks. Vimm ise peab end mõistlikuks taaskasutajaks, kes vahete vahel teise käe poodides aarde jahil käib. Kui midagi kodus üle jääb, siis kindlasti toon kas analoogsesse taaskasutusruumi või siis taaskasutuskeskusesse või uuskasutuskeskus, see tähendab, aga ka käin ise aegajalt sellistes poodides, kui midagi tarvis on. Et vahel on täitsa huvitav natukene sellest aardejahti nendes kohtades pidada. Ma olen täitsa ilusid nõusid neid näiteks. Teiste jäätmete kõrval saab Paljassaare jäätmejaama taaskasutamiseks mõeldud asju tuua tasuta. Praegu on see avatud 6 päeva nädalas, alates aprillist iga päev. Lennusadam on välja pannud uue näituse, mis annab ülevaate legendaarse purjetaja Johan Pitka kujunemise aastatest. Milliseid mõtteid mõtles üle Atlandi sõites Pitka, sellest saab teada tema kajuti vestlustest. Eraldi näituse osana saab vaadata uhkeid laevamudeleid, mida sellises väljapanekus pole varem eksponeeritud. Samuti on siis võimalik erinevaid punkte läbida ja lugeda, et mis tema teekonnal juhtus. Johan Pitkal on laupäeval 19. veebruaril 150. sünniaastapäev. Sel puhul avas Meremuuseum lennusadamas näituse Kajuti vestlused Johan Pitkaga. See jutustab kontradmirali mereretkedest Ladina-Ameerikasse. Pitka ise oma mälestustes kirjeldab kajuti vestlusi olukorrana, kus meremehed kogunesid kokku ühte kajutisse ja hakkasid rääkima meremeeste lugusid, mis ühtepidi olid humoorikad, aga teistpidi õpetliku sisuga. Pitka ise on nimetanud neid aastaid oma kuldseteks aastateks. Ma olen neid juba nii palju teinud, et ei taha ma nende purjedega tegeleda, sellepärast nad on kõik ühesugused. Meremuuseum tegi seekord mudellaevade ehitamisest eraldi näituse. Noored ei viitsi enam käsitööga tegelda ja mudellaevade tegijaid saab ühe käe sõrmedel üles lugeda. Praegu noored ei taha sellega tegeleda, sellepärast, et see vajab suurt nokitsemist ja oskust. Ütleme, et minu jaoks see mudeli tegemine, arvestades kogemused ja tööriista parki, mis meil on, see võtab kusagilt 6 kuni aastani. Ja see võtab küllaltki pingelist tööd. No ütleme niimoodi, ainult kere tegemine võtab kuu aega. Kõige õudsem asi, need kõik väiksed detallid ja kõik. No ja kuu aega võtab see ajalooline uurimine, sa pead kõik selle asja läbi uurima. Üks asi, kui sa leiad selle juunis, aga pärast sa hakkad uuritsema, et kuidas oli tehtud, millal sa olid, mis detallid olid sellel ajal, et kuidas nad tegid, et seda peab uuringud tegema. Näitusel väikesed laevad suured meistrid näeb 26 meisterliku laevamudelit Eesti mudeli ehitajatelt. Laevamudelite näitust täiendab äsja valminud kogumik. See koosneb 4 kataloogist, mis tutvustavad Eesti Meremuuseumi silmapaistvamaid laevamudeleid ja mudele ehitust üldisemalt. Tallinna linn kannab uuest aastast UNESCO muusikalinna tiitlit. Milliseks kujuneb muusikaelu Tallinnas, sõltub palju korraldajatest ja tegijatest endist. Linn pakub võimalust taotleda erinevatele sündmustele toetust ja annab võimaluse muusikaelu rikkamaks muuta. Tallinna Jaani kirikus toimuvad kolmapäeviti lõunakontserdid koos mõtisklusega. Üritused on linnarahvale tasuta ning üldjuhul esineb organist mõne professionaalse tuntud muusikuga. Sellest aastast on kontserdisari üks paljudest UNESCO muusikalinna sündmustest, mida Tallinna linn toetab. Me oleme proovinud kutsuda erinevaid soliste ja just soliste, kes mängiksid ka erinevaid pille. Ja solistid on tihti tegelikult väga rõõmsad just selle võimaluse üle oreliga koos mängida. Parimatel aegadel on umbes 250 inimest siin.
kohal, aga käivad inimesed, kes sellel kellaajal saavad tulla ja osad on sellised, kes tulevad töö juurest just nimelt selleks ajaks ära, ütlevad, et see on nüüd nende lõunaaeg kolmapäeval pool kaks. Tallinn on toetunud muusikasündmusi varem ka, kuid nüüd, kui Tallinnast on saanud UNESCO loovlinnade võrgustiku liige, on just muusikuürituste toetamine erilise tähelepanu all. Kui Tallinnast toimunud kultuurisündmusi toetanud varem alati nii-öelda ühest potist, sõltumata siis valdkonnast, siis nüüd me oleme muusika toonud eraldi välja. Mõnevõrra suurendanud seda kogusummat, mis muusikavaldkonna projektidele ka läheb. Selle aasta esimesest muusikaprojektide toetusvoorust on toetus saanud 11 muusikaprojekti. Kokku jagatakse muusikasündmustele käesoleval aastal 175 000 eurot. Ka põhiliselt barokkmuusikat viljeleval Corelli muusikul on kontserdisarjad Toompea muusikasalong ja Kirikupühad Maarjamaal, mis on lisatud selle aasta UNESCO muusikalinna programmi. Kunstilisel juhil Mail Sildosel on erakorraldajana selle üle ainult hea meel. Väga palju on tulnud juurde erakontserti korraldajaid ja nad on põhiliselt ise muusikud, kes tohutud muusikat armastavad ja nii nad korraldavadki neid kontserte ka ise ja nendele on muidugi ääretult oluline, et Tallinna linn saab meid toetada, sest noh, nagu võib arvata, igaks kontserti korraldamine ei ole sugugi niisugune odav lõbu. Ja ma tahaks julgustada kõiki muusikasündmuste korraldajaid mõtlema ja taotlema Tallinna linnalt toetust oma sündmuste jaoks.